Светлана Монгуш ээлчеглиг кичээлин эрттирип, дөрткү класстың өөреникчилеринге күш-ажыл темазын тайылбырлап, чаа мергежилдер база ажылчын кижиниң херекселдери-биле таныштырды. Кичээл үезинде оолдар, уруглар дөжү, кыскаш, хөрүк, маска дээш анаа амыдыралга шоолуг-ла ажыглаттынмас өске-даа сөстерни билип алганнар. Ол-дур, ол ийи кыскаш-тыр, ол улуг, бичии ийи кыскаштар. Так, оон ыңай бергеңер хөрүк, дарган кижиниң көс изидип бээр херексели хөрүк. Дарган кижи демирден кылыглар, чараш кылыглар кылып ажылдаар. Светлана Мадыр-ооловнаның ниити башкы стажы 40 ажыг чыл. Арга-дуржулгалыг башкы уругларны төрээн дылынга өөредир талазы-биле ада-иениң харыысалгазы канчаар-даа аажок улуг дээрзин демдегледи. Тыва дылды нептередип азы арттырып алыр деп бодаар болзувусса, бүдүн тыва чон өг-бүледен эгелээш, тывалап чугаалажыр болза эки уруглар-биле. Ылаңгыя уруглар школаларга хөй шактарны көвүдедир болза эки. Бистер бо тыва дыл талазы-биле хемчеглерге идепкейлиг киржип турар бис чылдан чылче. Тос дугаар гимназия Кызылда национал өөредилге черлериниң бирээзи. Ынчангаш төрээн тыва дылче улуг кичээнгейни салып, «Төлевилел 21» деп тускай программада киржип туралар. Ук төлевилел ёзугаар ажылды гимназия дөрт дугаар чыл чорудуп турар. Төлевилелдиң шугуму-биле эге класстарда тыва дыл база чогаал шактарының санын көвүдедип каан. Неделяда беш шак. Бистер тыва дыл талазы-биле шактарже кончуг онза кичээнгейни угландырып турар бис. Чүге дизе сөөлгү үеде шактарывыс тыва дылда кызырылган. Ынчалза-даа бистер проекти 21 азы болза 21 чылдан эгелээш, амгы бо классым бирги класска турда, шактарывысты көвүдедип алгаш, боттарывыс подгруппа азы өскээр чугаалаарга, классты ийи чарып алгаштың, шак мындыг ынчалдыр тыва дылды сайзырадып, өөредип, кичээлдерни эртип турар бис. Дөрт дугаар класста ийи шак, литературлуг номчулга чаңгыс шак болуп турар. А бистиң бо проекти 21-ниң киржикчилеринде класстарда, бүдүн республикада 21 класс бар, ол класстарда тыва дыл шактары көвей. Тыва дыл үш шак, литературлуг номчулга ийи шак кылдыр чедип алган бис. Чүге дизе проекти 21-ниң ажылының түңнели бо. Кичээлге чаа теманы өөреникчилер улуг сонуургал-биле шиңгээдип алганнар. Теманы быжыглаары-биле Кызыл-Эник Кудажының «Маргылдаа» деп баснязын башкы уруглар, оолдарга номчуп берген. Кызыдып каан демирлерден чалданмайн, кым-даа ындыг улуг ажыл кылбайн турар. Менден дээди кижи чок деп, менээргенип, маска сөглээн. Дөжек болуп айда-чылда бараан болган. Дөжү дораан ону дыңнааш, удурланган. Дыл – чоннуң өртээ турбас эртинези, чоннуң төөгүзүнүң болгаш культуразының үндезини, нацияның демдээ. Дөрткү класстың өөреникчилери кичээл дургузунда чаа өөренип алган билиглери-биле үлежип, үлегер домактарны шээжи-биле чугаалап бергилээн. Күш-ажыл кижини каастаар. Басняларда кижилерниң орнунга дириг амытаннар, үнүш-дүжүт кижилерни көргүзүп турар. Багай чаңчылын, эки чаңчылын база көргүзүп турар. Чижелээрге, эки кижини кымыскаяк көргүзүп турар. Кажар дилги, кажар кижини дилги көргүзүп турар. Бөгүн бис «Маргылдаа» деп басняны номчуп турдувус. Автору Кызыл-Эник Кудажы. Чааскаан чорба эштиг чор, чалгаа чорба кежээ чор. Ноябрь 1-де тыва дыл хүнү. Тыва дылывыс дег ынак бис. Ынчангаш тыва дылга, уруглар, өөрениңер. Бис бо кичээлде Кызыл-Эник Кудажының баснязын номчаан бис. «Маргылдаа» деп басняның кижилерни дарган кижиниң ажылдаар херекселдери солуп турар. Дарган кижи дээрге демир аймаа-биле янзы-бүрү чүүлдер кылыр шевер кижи. Бис болза өг-бүлевисте тыва дыл кырында чугаалажып турар бис. Мээң чуруумда өг-бүлени чураан мен. Тараалыг кижи тодуг, мал-маганныг кижи бай. Тыва дыл хүнүн доктаадып тургузарының дугайында эгелээкчи саналда Тываның улустуң чогаалчызы Александр Даржай киирген турганын сагындыраалы. Дылывысты, чонувусту, Тывавысты тынывыс дег камнаалыңар. Айыраа Сат, Буян Оюн, Аңгыр Күжүгет, телеканал «Тыва 24».